Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing. Pendak deui sareng ibu dina pelajaran bahasa Sunda. Selamat pagi. Berjumpa kembali bersama ibu dalam pembelajaran bahasa Sunda. Anak-anak hebat ibu, satu acan belajar. Yuk urang kawitan ku doa. Anak-anak hebat ibu, sebelum belajar mari kita berdoa. Baik, anak-anak hebat ibu, sapertos biasa, yuk siapkeun heula alat-alat tulisna, teras catat hal-hal nu penting nu aya dina video pembelajaran ieu. Anak-anak hebat ibu, seperti biasa, yuk kita persiapkan dulu alat-alat tulisnya dan catatlah segala hal yang terdapat di pembelajaran ini. Anak-anak hebat ibu, masih ingatkah kalian dengan pembelajaran sebelumnya? Anak-anak hebat ibu, emut keneh teu sareng pembelajaran sebelumnya? Di pembelajaran minggu kamari, urang tos diajar tentang teks wawancara wirausaha. Nah, di teks wawancara, biasana aya babaraha rupi kalimat pananya. Dalam teks wawancara biasanya terdapat berbagai macam kalimat tanya. Yuk dinten ieu urang diajar rupa-rupa kecapananya. Teras nu kadua istilah dina perdagangan. Nah, anak-anak hebat ibu, tos siap belajar bahasa Sunda? Yuk urang kawitan. Nu kahiji, urang diajar rupa-rupa kecapananya. Yang pertama, kita akan belajar tentang berbagai macam kata tanya. Pikeun yeun kalimah dina wawancara, tangtu hideep kudu apal rupa-rupa kecapananya. Untuk membuat kalimat dalam wawancara, tentunya kalian harus hafal berbagai macam kata tanya. Sababaraha rupa kecapananya. Beberapa macam kata tanya. Di sini ada saha. Dalam kata tanya saha, penggunaannya bisa menggunakan awalan ku, ti, ka. Misal ku saha, ti saha, ka saha. Saha pikeun nanyakeun jalma. Saha untuk menanyakan seseorang. Lalu kata tanya yang kedua. Mana? Nu mana? Di mana? Ti mana? Ka mana? Mana pikeun nanyakeun pilihan jeung tempat. Kata mana untuk menanyakan pilihan dan tempat. Naon? Ku naon? Tina naon? Kana naon? Naon? Naon sababna? Pikeun nanyakeun hal, barang, alat, saba, jeung kalakuan. Pikeun kata tanya untuk menanyakan hal, sesuatu, atau perbuatan. Nomor 4, kata tanya kumaha. Pikeun nanyakeun cara atawa kaayaan. Nah, kumaha digunakan untuk menanyakan cara atau keadaan. Lalu yang kelima ada kecap sabaraha jeung sakumaha. Kecap sabaraha jeung sakumaha pikeun nanyakeun harga, jumlah, atawa bilangan. Kata tanya sabaraha dalam bahasa Sunda dan sakumaha yaitu untuk menanyakan harga, jumlah, atau bilangan. Nah, anak-anak hebat ibu, ini adalah macam-macam kata tanya dalam bahasa Sunda. Yuk kita ulangi sekali lagi, yaitu ada saha, ya,
Lalu ada mana, naon, kumaha, sabaraha, jeung sakumaha. Nah, mari kita lihat contoh dalam bentuk kalimatnya. Kita gunakan kata tanya saha. Punten, dupi jenengan bapak teh saha? Maaf, nama bapak teh siapa? Nah, di sini penggunaan kata saha digunakan untuk menanyakan seseorang. Lalu contoh kalimat yang kedua. Di mana Yudi ngawawancara Pak Robi? Di mana Yudi mewawancarai Pak Robi? Seperti keterangan di atas, di mana digunakan untuk menanyakan tempat. Nah, di sini kata dasarnya mana. Nah, ditambah dengan kata di mana. Ya. Lalu yang ketiga, produk naon anu dijieun ku Bapak Robi? Produk apa yang dibuat oleh Pak Robi? Lalu contoh kalimat kata tanya yang keempat yaitu kumaha. Kumaha ngolah kulit nepi ka jadi kantong? Kumaha mengolah kulit sampai menjadi tas? Sesuai dengan keterangannya, kumaha digunakan untuk menanyakan cara. Di sini yang ditanyakan adalah cara membuat kulit menjadi tas. Lalu, perhatikan contoh yang kelima. Sabaraha jumlah karyawan Pak Robi? Berapa jumlah karyawan Pak Robi? Nah, kata tanya yang kelima ini menunjukkan jumlah. Nah, anak-anak, bagaimana dengan contoh kalimat tanya yang Ibu berikan? Mudah-mudahan kalian bisa nanti membuatnya sendiri ya dengan contoh ini. Dan perlu kalian ingat, perhatikan, ketika kalian menulis kalimat tanya, baik dalam bahasa Indonesia atau bahasa Sunda, pastinya selalu diakhiri dengan tanda tanya. Hebat anak-anak Ibu. Mudah-mudahan kalian mulai paham ya. Sebenarnya tidak jauh berbeda dengan bahasa Indonesia. Baik, kita lanjutkan. Mudah-mudahan untuk rupa-rupa kecapanannya kalian sudah mulai paham ya. Nah, berikutnya yaitu pembelajaran yang kedua, di mana tentang istilah dina perdagangan. Di tema tentang wirausaha, tentunya kalian kemarin sedikit banyak sudah ada kata-kata dalam wawancara yang minggu kemarin yang berhubungan dengan istilah perdagangan. Yuk, tangetan ieu kalimat di handap. Yuk, mari kita perhatikan kalimat di bawah ini. Nah, kita baca ya bersama-sama. Kantos diekspor henteu kantong-kantong ieu teh, Pak. Yuk kita ulangi sekali lagi. Kantos diekspor henteu kantong-kantong ieu teh, Pak. Coba kalian perhatikan dulu. Mana menurut kalian dalam satu kalimat ini yang termasuk dalam istilah perdagangan? Apakah kantong diekspor? Henteu. Maaf, apakah kantos diekspor? Henteu. Kantong-kantong atau teh? Kira-kira mana dari satu kalimat ini yang termasuk dalam istilah perdagangan? Iya, benar. Diekspor kaasup karena istilah perdagangan. Nah, jadi diekspor itu yang mempunyai arti dijual keluar negeri. Nah, ini adalah ada 10 istilah perdagangan. Kan tetapi masih banyak istilah perdagangan yang bisa kalian cari tahu. Baik, kita mulai dari nomor 1 ya. Diekspor, artinya dijual ke luar negeri atau dijual ke luar negeri. Terus aya nu kadua diimpor. Nah, ini kebalikannya dari diekspor.
sabalikna tina diekspor. Diimpor nyaeta didatangkeun ti luar negeri pikeun dijual di jero negeri. Nah, yang tadi dijual ke luar negeri, anu ieu mah didatangkeun malahan ti luar negeri. Jadi terangnya di mana bentenna. Jadi kalian tahu ya di mana bedanya? Kalau diekspor itu dijual ke luar negeri, sementara diimpor didatangkeun ti luar negeri untuk kita jual di dalam negeri kita. Ada lagi istilah dina perdagangan nu katilu. Sok aya deui tah nu katilu. Dadasar. Naon ari dadasar teh? Dadasar nyaeta ngamparkeun jeung ngatur dagangan. Nah, dadasar itu dalam bahasa Sundanya yaitu ngamparkeun. Ngamparkeun jeung ngatur dagangan. Nah, menata barang-barang di toko kita. Jadi ngamparkeun. Ngamparkeun itu apa? Menggelar. Mengelar dan mengatur dagangan ya. Lalu ada bahasa emper. Emper yaitu bagian toko belah hareup atau tukang. Nah, emper ini bagian toko sebelah depan atau belakang. Nah, biasanya dalam bahasa Indonesia emper ini disebut juga apa ya? Serambi ya. Serambi ya. Lalu yang kelima ada elos. Yang eta wawangun panjang teu dibilikan paranti neundeun barang dagangan. Yaitu bangunan yang panjang tidak memiliki tembok untuk menyimpan barang dagangan. Lalu ada pasar. Pasarnya eta tempat jual beli anu merenah. Pasar yaitu tempat jual beli yang nyaman. Yang ketujuh apa ini? Coba kalian bisa tidak membacanya? Iya, Ibu bantu ya. Nu katujuh ieu dibacana teh ngembrek. Coba ulangi sekali lagi. Ngembrek. Oke. Ngembrek artinya dagangan henteu laku atau dagangan yang tidak laku. Jadi kalau ada sebuah situasi di mana dagangan-dagangan itu dia numpuk, lama kelamaan kan numpuk karena tidak terjual. Nah, dalam bahasa Sunda itu disebutnya apa? Ngembrek ya. Nah, lalu yang ke-8 ada kata apa nih? Wah, pasti kalian ini mah sudah tahu ya. Ini teh padagang. Naon cenah padagang teh? Padagang nyaeta nu jualan atawa nu dagang. Padagang yaitu yang jualan atau yang dagang. Seru ya memahami istilah-istilah dina perdagangan. Yuk urang lajeng kanu 8. Yuk kita lanjut ke nomor 9. Aya istilah rugi. Naon rugi teh? Nah, rugi dina bahasa Sunda nyaeta ngajual dagangan henteu menang bati. Aduh, meni sedihnya. Rugi adalah menjual dagangan tetapi tidak mendapatkan keuntungan. Nah, bati teh untung artinya nya. Nu ka-10 ieu aya untung, kebalikanana tina rugi nya, sabalikna tina rugi. Untung nyaeta ngajual dagangan menang paleleuwih. Nah, untung yaitu menjual dagangan mendapatkan kelebihan. Tah, ternyata banyak ya istilah perdagangan dalam bahasa Sunda. Sok hidup tiasa pilarian deui searching ya atanapi maca buku nu sanes pek pilarian babaraha kecap atau istilah nu aya dina perdagangan. Kumaha duwi ka dieu? Tos paham perkawis istilah dina perdagangan?
Bagaimana? Sampai di sini sudah paham tentang istilah perdagangan? Insya Allah paham ya, mudah-mudahan anak-anak hebat ibu bisa memahaminya. Nah, anak-anak, jadi tujuan pembelajaran kita, ibu ingin kalian memahami rupa-rupa kecap panahnya. Lalu yang kedua, mudah-mudahan setelah kalian melakukan pembelajaran ini dan melihat video pembelajaran dari ibu, kalian bisa mencari kembali istilah-istilah dalam perdagangan. Dan kalian boleh mencobanya menggunakan dalam sebuah kalimat. Di dalam menulis kalimat tanya, lalu dalam menulis kalimat dengan menggunakan istilah perdagangan. Panginten dugi sakieu pembelajaran dinten ieu. Mudah-mudahan naon kurang dipelajari dinten ieu kenging manfaat sareng barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini mendapatkan manfaat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Dugi sakieu wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Sampai jumpa kembali. Wilujeng enjing.